بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا موتي الحكمة لداود آتينا الحكمة وفصل الخطاب. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل العقد من ألسنتنا تفقه أقوالنا، واجعل أعمالنا لوجهك خالصا، واحرم الشيطان حظه ونصيبه منها، وتقبلها اللهم منا بقبول حسن، وأنبتها اللهم لنا نباتا حسنا تجمعنا في ظلالها إخوانا متحابين على سرر متقابلين في أعالي جناتك الفردوس مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. دعوانا فيها سبحانك اللهم، وتحيتنا فيها سلام، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بيولانا بيبي سورة البقرة كنو حالسا آية كمفلاني بدروني دروننا آية دومون نايا دامن كنو ولانا كنو نالا نانيا فچوغيا منا آية دومون ني آية كوكابون. إنا ابن كثير رحمه الله أبا فو آية تفسير بوندالا وهذه آية لها شأن عظيم. kuni aya muflani ko kibariya babe akokoro ne aya muflani joro babe ala samantiya chaman sabatilala ala karan nonka kisi ane nema baye. O kama o aya fasare siga telia inafo aya to fasare me telia chugoya muna. Aya yin ayatal kursido
ango masata ala ka kursi ko folendo aya mun kono odo kadaka kursi kuma den afola ni aya inde kono na alkorna kono o kama aya to dala ko ayatul kursi kele aflana e munye anya jira kunu wala na kono nala ala kira ka kuma kauna sallallahu alaihi wasallam ko korona aya mun ka bone aya be o ne aya inde anyoye Ubay ibn Ka'b ka hadisala Abul Mundhir ala kira yin sallallahu alaihi wasallam ko ayat mamme alqur'an ko no ka bone aya be ay kira jabi ko ayatul kursi ala kira sallallahu alaihi wasallam ayata ka gushi adisila ka fo kul yahnikal ilmu Abul Mundhir ko tare biye ni ga donin tigiyai ikuna ka dini donin tigiyai Abul Mundhir ala kira ni fa sallallahu alaihi wasallam ayni kunu walanda kononala mun bajira ka fo one aya ore ka bon ka tame alqur'an aya bela jeninka ni riwaya mun folen flene ka fo ka dani yorola ni nana sahih muslim konnala ina fa nana hadisa wero kono chugoya muna al-imam ahmad rahimahullah aleka musnadu kononala ale farankan dofo ka farani kuma kainka ko kuma munane ala kira ya buwa disila ka faye kulli yahnika ilmu Abul Mundhir ko donin ka tare madaki kuma munane ala kira in sallallahu alaihi wasallam ko ara kila ka fo ka daka ko wa inna laha ko bene aya ko folenyi lisanan nenkun dola wa shafataini ani dagolo flala تقدس الملك عند العرش كوابي ألو تلا للسانيا أبي السانيا مدك ألاك الرسو كرفة نمو فلاني الإمام أحمد رحمه الله أكا مسند كنالا عليه حريسا كلين لنغالي أين فراكا كافوكالا كلاكو صلى الله عليه وسلم آية كرسي مفلاني كن نمباكو كلين دغلو فلابالا فلا أبي كمان موني ajolendo alaka larsu kerefe abalaka alam masaniya abalaka alam majamu abalaka alam matogo abalaka ala bunyani kam fay ka ala saniya ne imam ahmad kallan aliya ka musnadu konnala mum bela jeni mene ayayi afsamantiyana bunya do jira ana no tamana kaboy anya jira kunu walanda konnala ka foni aya mun folen flef samantiya sabatila la chugoya muna ka fo korna aya wala aya bado akalanin fana samantiya bola folo abe shetana ge kadaka alakira sallallahu alaihi wasallam atunya Abu Hurairah bla saraka naflo korosila shetana itaka segi munke annofe anyo nyafo anana munfa labana kwale be kuma kan do dama aya kele na ya kala ko shukono nala ko shetana se ka mado ala o kala ayata kursi de alakira sabata bulu sallallahu alaihi wasallam ne akalanif samantiya doy akalanif samantiya dawra dumay tuguni alakira ko sallallahu alaihi wasallama ina fa bu dawra ya langali chugoya muna kumma umma ne de ayatul kursi kalaika seli bela jenin kofe foytini aljanna doni chefo saya iselu seli farda seli duru be ibe ayatul kursi kala ko foytini aljanna doni che fona kala saya amala de ala ko kenena obe ala kira ka kuma kamara be sallallahu alaihi wasallam kone mamu ayata kursi kala dondo kono nala ne alaika kalfa menela o don kibe do aljanna kono ne ya kala sogoma na alaika kalfa menela kle o kle kono nala ibe do aljanna kono ne ya kala wulafe na alaika kalfa menela o shu kono nala kibe do aljanna kono ne ala kira kuma ka sallallahu alaihi wasallam ne fana be ayata kursi afsamantiya fawnye akalanin daraja mumbe ala abu fana jira auna o tamalen ko ka boy anya jira ka fone ayatul kursi mona akala korna aya wala aya bay don galawe korofo chaman fawla akorofo doye dumay ala kira sallallahu alaihi wasallam asma'u bintu yazid ka hadisa langal kono ko ala kira ko ala togawla togoba o be yoro flala al korna konnala ismullahi al-a'zam fi mawdi'aini ala togawla togoba abe yoro flala afola yedumay
آية الكرسي الله لا إله إلا هو الحي القيوم أفلانا يدمعي سورة آل عمران الدمني ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نمو فلاني على كراكوني على تو اسم الله الأعظم اسم الله الأعظم على تو مكبوني تو بي كابني يرين كونالا نمو فلاني دونغالو كافو اسم الله الأعظم آية كونو كودي أتا كلا آية ولا آية باي ندو كفولي دو فرقو تقولي آية كلا القرآن آية ولا آية باي كداكا نيا لاجي على تو من فولين دا كونو على مبوتو من فولين دا كونو أبسيفو مبوتو تان أني ولون فلاما كدام نتوغ جولا أني غتاسي تو منوبي نولي دوميروي نوبي سيغاتا على مينا فو هو ko nyogon ta an wulun fla o beni aya in konna la kito suro korna aya wala ko kama akela aya wala aya bay ina fo don gela wara do ko tuguni ko akela aya wala aya bay li anna fiha usul sifatillah alaw taala mawtu lalla sulu o bela jeni nyo suro ni aya in konna la ni mu flani don gela ka kuma kawni wala ni bela jeni me femu jira ana o aya in bonyai no tamana kaboy ya jira ka fo aya in korona la fana niya laje joro tamba kono joro tamumba kono be kelengele kuma dafalenye wa be ba law taala manguta be alaw taala majamu o joro tan sorli aya kelen kono ngo nyogona kelen pedro ne be alkorna korna la suratu shura la falidhalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwaahum katab ladana ngahalo mun flani o taala mangutude nga kuma mumba kono joro kacha o aya in kono ina fo joro kacha ni kono chugo ya muna wala ni joro chama mumba kono a joro bela jeni Allah taala mangutulide o joro mumba kono nala ankele ngo ka aya koro jefo ankala ka seyingana o joro nundema ka joro ta kelengele ka bela jeni nyefo ta kelengele wati bana kanto oro de la ni Allah taala sona amadam ne yorola anjola romuna kunu wala nda kono nana alako Allahu ko Allah taala la ilaha batumasa taytiana illa kunakala huwa ala jati wala ko Allah taala batumasa taytiana funakala ala jati arabukan nasrafe Allahu mufallan lana mubtada'udu la ilaha illa hu khabaru bode konnala wala Allahu ango koy Allah taala toy togo muy ala ka jongani toy an foy jenen taala ate be ka fen foy wele ko ala ko fey mana ke chogo mawbulu ate be ka fama ko ala kadaka ala e togo kerenkere ni musa taala e mu wele arela o Allahu lasulu mumbe ala dongela o bolo o ko kala lasulu ma'luhu de المألوه بمعنى المعبود بطو مسا ولا الله ألالا وكرا يكو ألا مسا مي بطو مساي ناكا بطو مسايا كلا تويكو دا ألا كداكا أبطو لي بجون نفا أبطو بليا بجون طورو أقول لا إله إلا هو بطو مسا تيتينا موني بطو كاكا إلا فناك له علي الله تعالى ني كماي سيدا فلوي دكريا فلوم مكما قلنا هل ني جولانينا كاف الله لا إله إلا هو هل ني مدرف يكما دال فلم فوكا بامبيو أما غوتيكا دورا فراكا تغني ني جور فلوي ولا لا إله إلا هو أفولي منكلا كوباتو مساتي تيانا فالي ألا أجمعين لأيني دمام ألا فانتي موني باتو كاكا أنغو كافوكو فيني باتو كاكا أشترت يا كاسر النيا بطا بي نفا نما بطا بليا بي طورو نالو تعالى تفهم فويتين كيبا فوكم من بطا لي بي جون نفا وكا بطا بليا بي طورو وي على كلمة بدلون دي وريكا ما أقول لا إله إلا هو على بطا مسا تيتينا موني بطا كاكا إلا هو فناك لا علي جاتي كلي لا تأخذ الحي القيوم الحي القيوم ني دكريا فلانا ما يكوننا ودكريا فلانا من باكونو موتودو كادي علما
huwa alhayyu huwa alqayyum. Alhayyu masado mun na dumale no ɲɛnamaya kɔnɔna na. Alqayyum masado mun ye jɔbagaba ye. Ni mun filɛ nin dɔnkɛlaw b'a fɔ ko mankutu fila mun fɔlen filɛ nin mankutu ninnu bɛ ɲɔgɔn dafa. mankutu fɔlɔ mun ye alhayyu ye yani tamamul kamali fi sifa wa alqayyum tamamul kamali fil fi'li. mun ye mankutu fɔlɔ ye ka Alahu Taala mankutu k'a fɔ masa ɲɛnama don mun dumɛlen don ɲɛnamaya kɔnɔna la ko o ye mankutu ye mun dɛnnen don Ala yɛrɛbakun na o tɛ baara ye. Ka d'a kan dumɛlen don ɲɛnamaya kɔnɔna la daminɛ t'a ka ɲɛnamaya la k'i b'a fɔ ko Alahu Taala ka ɲɛnamaya daminɛna nin na wa laban fana t'a ka ɲɛnamaya la ko Ala ka ɲɛnamaya bɛ taa laban nin na. Ala kɛra ka kumakan mun bɛ sallallahu alaihi wasallam antal awwalu falaysa qablaka shay'un wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un. O de b'a jira k'a fɔ Ala ye masa fɔlɔ ye fɔlɔ don fɛn ma kɔ an ye k'i b'a fɔ ko daminɛ bɛ a ka ko la wa laban fana don fɛn tɛna to a kɔ k'i b'a fɔ ko dan bɛ a ka ko la. ni mun filɛ ni Ala kɛra nin fɔ sallallahu alaihi wasallam nin ma jira k'a fɔ alhayyu mun n'o fɔra Alahu Taala la mankutu don mun bɛ a la n'a bɛ Ala ka dafa jira mankutu don mun bɛ Ala ka dafa jira ka d'a kan fɛn fɛn mun bɛ yen ko jujɔn bɛ a la laban bɛ a la o bɛɛ lajɛlen ye fɛn nagasilen ye. fɛn fɛn mun bɛ yen ko daminɛ b'a ka ko la laban b'a ka ko la o bɛɛ ye fɛn tɔ k'a jɛn ye. a daminɛna k'a sɔrɔ fɛn minnu tun bɛ yen ale tɛ se ka kɛ olu ka Ala ye n'a banna don min na ka minnu fana to a tɛ se ka kɛ olu ka Ala ye. o kama alhayyu o mankutu mun dila Ala la a kɔrɔ de ye k'a fɔ masa dumɛlen don ɲɛnamaya kɔnɔna la daminɛ t'a ka ɲɛnamaya la wa laban t'a ka ɲɛnamaya la. nin ye Ala ka dafa masaya jiratɔla ye k'a fɔ masa dafalen don ka d'a kan ne fɛn in kɛla ka fɛn fɛn mun kɛla ko daminɛ b'a ka ɲɛnamaya la kɔrɔ ye yan'a ka kɛ ɲɛnamaya su de kun don. wa fɛn fɛn mun bɛ yen ko laban b'a ka ɲɛnamaya la kɔrɔ de ye k'a fɔ n'a ka ɲɛnamaya banna a bɛ kɛ su ye. kuma mun na n'ale tun ye su ye ale bɛ se ka fɛnw tigiya ta cogo jumɛn na. kuma mun na ne ale nana laban ka kɛ su ye ale bɛ se ka fɛnw tigiya ta cogoya jumɛn na. Ala mun bɛ yen n'a ka ɲɛnamaya ye ɲɛnamaya dumɛlen ye daminɛ t'a la laban t'a la o Ala de ye fɛn bɛɛ tigiya ka kan wa ale de kan ka bato. alhayyu a kɔrɔ ye nin de ye nin kama tɔgɔ in kɛla ismul a'zamu dɔ ye Ala tɔgɔ la tɔgɔba dɔ don. alqayyum jɔbagaba min alqiyam jɔli don. o la jɔbagaba kɔrɔ ye jumɛn ye masa mun jɔlen don n'a yɛrɛ ye kelen o fɛn fɛn mun tɛ ale Ala ye a jɔlen don n'o bɛɛ lajɛlen. o la masa jɔbagaba a jɔlen don n'a yɛrɛ ye kelen o fɛn fɛn mun tɛ ale Ala ye a jɔlen don n'o bɛɛ lajɛlen. o kɔrɔ de ye k'a fɔ ale Alahu Taala a ka koɲɛ b'a yɛrɛ de bolo fɛn foyi tɛ yen k'i b'a fɔ k'o de bɛ Ala balo kelen fɛn tɛ yen k'o de bɛ nin di Ala ma fila maa tɛ baara kɛ k'a di Ala ma foro tɛ Ala bolo k'i b'a fɔ k'Ala b'a fɔ don ka foro kɔnɔ i k'a sɛnɛ ɲɛ la o tɛ yen. o cogoya kelen na fɛn fɛn mun b'a la n'o tɛ Ala ye Ala de jɔlen don n'a bɛɛ lajɛlen. ka d'a kan i bɛ dugukolo mun kan jɔn ka dugukolo don i bɛ sankolo mun jukɔrɔ jɔn ka sankolo don ni ma fɛn don i bɛ fiɲɛ mun minɛ k'a bila jɔn bɛ fiɲɛ d'i ma nin bɛɛ lajɛlen Alahu Taala ka dili de ye. i bɛ dumuni mun don dugukolo sanfɛ jɔn y'a d'i ma a bɛɛ lajɛlen Alahu Taala ka dilen de ye. o kama alqayyum jɔbagaba don a jɔlen don n'a yɛrɛ ye cogoya mun na wa fɛn fɛn mun t'ale Alahu Taala a jɔlen don ni o fana ye o cogoya kelen na. o la jɔli mun filɛ nin ye ka jɔ ni fɛnw ye o ye mankutu de ye mun ye Alahu Taala ka baara mankutu ye. fɛn fɛn mun tɛ Ala ye ko Ala de jɔlen don n'a bɛɛ lajɛlen ye. o kɔrɔ de ye k'a fɔ fɛn fɛn mun mana kɛ fɛn fɛn mun ye o bɛɛ lajɛlen bɔra Alahu Taala de yɔrɔ. alqayyum nin kɔrɔ de ye a kɔrɔ de ye nin ye wa alqayyum n y'a fɔ cogoya mun na Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko Ala tɔgɔ la tɔgɔba o dɔ ye nin ye alhayyu alqayyum. a nana alkɔrɔna kɔnɔ yɔrɔ saba la yɔrɔ fɔlɔ ye nin ye filanan o ye suratu Ali Imran daminɛ ye a sabanan o ye suratu Taha kɔnɔna ye
وعنت الوجوه للحي القيوم ومفو على موت الإسرافة وفلا اللهرة كبريا ديدور إسرافة موني الله لا إله إلا هو الحي القيوم أني ألف لا ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نفلا على موت الإسرافة كرن كرن يبلوما على كلبانتيا سبات الإسراف نما موت فلان مفلا فلاني نما موت فلاي على كلبانتيا دلو دوي كذاك فمسامون جولنتن نايري وتسيكا جوني فمري نمون جولا نايري كجوني فمري وريكا غبطو ويالو تعالى كلم بدرون دي أن فوي جننتن نمونتوينا ني دكروين فلاني آية كونولا أسبنا يدمي ولا تأخذه سنة سنوجات على منه ولا نوم jangu sunogo yɛrɛ koyi sunɔgɔ ja tɛ ala minɛ sunɔgɔ su tɛ ala minɛ wa jungɔn tɛ ala minɛ jangu sunɔgɔ yɛrɛ sunɔgɔ ja o ye duman ye i sigilen don sunɔgɔ b'i la ten hakili bɛɛ ma ɲina nka i hakili bɛɛ dafalen fana t'i la hakili bɛ to ka cuncun kuma dɔw la o de ye sinatu ye arabukan na la ta'khudhuhu sinatun sunɔgɔ ja tɛ ala minɛ sunɔgɔ su tɛ ala minɛ wa jungɔn tɛ ala minɛ wala naumun jangu sunɔgɔ yɛrɛ a tɛ jungɔ jangu k'a fɔ k'a ka sunɔgɔ ni mun filɛ nin ye Alahu Taala ka alaya dalilu dɔ ye ka d'a kan alqayyumu mun fɔlen filɛ k'a fɔ ko jɔbagaba don mun jɔlen don ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye n'a kɛla k'a fɔ ko a bɛ sunɔgɔ walima ko a bɛ jungɔ a jɔlen don ni fɛn minnu olu ka ko bɛ tiɲɛ di ni ala sunɔgɔ la maaw bɛ balo cogo di maaw bɛ fiɲɛ minɛ cogo di dugukolo bɛ latanga cogo jumɛn na jango siyansi mun b'a jira ko dugukolo bɛ munumunu a dugukolo bɛ munumunu kalo bɛ munumunu ne nin tɛ Alahu Taala ka kɔlɔsili kɔnɔna la ne ala bɛ sunɔgɔ n'a sunɔgɔla ninnu bɛ gosi ɲɔgɔn na o ye ɲɛnamaya bɛɛ dɛturulen o ye ɲɛnamaya bɛɛ tiɲɛni o de kama ala ka sanu ka bɔ nin jogo in ma ala ka sanu ka bɔ nin mankutu in ma nin nagasi de ye adamaden bolo sunɔgɔ saya tilancɛ don ne sunɔgɔ ye saya fitinin ye n'a fɔla k'a fɔ alhayu o hayu mun fɔla ala ma o kɔrɔ ye k'a fɔ ko ala ka sanu ka bɔ sunɔgɔ yɛrɛ fana ma la ta'khudhuhu sinatun wala nawm ko jungɔn tɛ ala minɛ jango k'a fɔ sunɔgɔ yɛrɛ ka d'a kan ale de jɔlen don ne fɛn bɛɛ lajɛlen ye nin ye ala ka mankutu ye mankutu mun bɛ a la n'a ni foyi jɛnen tɛ a la danfɛnw bɛ sɛgɛn o bɛ sunɔgɔ sunɔgɔ ye ala ka nɛɛma dɔ ye k'a d'a ma a b'a to an bɛ ɲina kɔrɔlenw kɔ a bɛ kɛ sababu ye k'an farikolo lafiya a bɛ kɛ sababu ye k'a to an hakili bɛ sigi a bɛ kɛ sababu ye ka siranɲɛw ta ka bɔ an kan ala ka nɛɛma don k'a di anw ma nka Alahu Taala yɛrɛ mankutu tɛ a la ala kariyalen don a kɔ o de kama alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni su sela a tilan saba laban ma ko Alahu Taala bɛ jigin ka na sankolo la mun ka surun dugumakolo la k'a b'a sɔrɔ jɔn dalen don sunɔgɔ la ka d'a kan ale yɛrɛ de ye masa ye masa mun b'a la la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun jungɔn t'a minɛ jango k'a fɔ sunɔgɔ nin ye dakuruɲɛ sabanan ye aya in kɔnɔna la a naaninan ye jumɛn ye lahu ale de ta ye ma fɛn fi samawati san fɛn o fɛn bɛ sankolow la fɛn o fɛn bɛ sanfaraw la a bɛɛ ye ala ta ye wa ma a ta ye fɛn o fɛn mun b'a la tuguni fil ardi n'o bɛ dugu fara la fɛn o fɛn bɛ sanfaraw la a bɛɛ ye ala ta ye wa fɛn o fɛn bɛ dugu fara la a bɛɛ ye ala ta ye ala ka taya mun fɔlen filɛ nin ye dɔnnikɛlaw ko yɔrɔ o yɔrɔ mun na a bɛ fɔ ko nin ye ala ta ye lahu khalqan wahid wa milkan ithnain wa tadbiran n'a fɔra ko nin ye ala ta ye ala ta don danni na kelen ala ta don maraya la tigiya la fila ala ta don ko ɲɛnɛbɔli la ko latigɛli la nka jɔn ka taya ni ala ka taya tɛ kelen ye misali bolo ma a bɛ fɔ karisa ta ye ni jamana ye jamana ɲɛmaa don a bɛ jamana mun kunna ale de y'a dugukolo dan
mamunu ma kuna le de olugla okorae akataya e tokaje amara kalfalendo ala ngamara tigiya infana danendo akabuna damadaya hakedela atakuno ko bedo Allah taala tani jonta tekele ore kama ni ay yoror la ka foko ala tay ni don ngalaw ko ala ka taya be talika fem fulo munadani sangolo ni duguma kolo o kono fem be ya tay ale de ya beda kele sangolo ni duguma kolo o kono fem be ya tay amaratigiya bale de bolo fila sangolo ni duguma kolo o kono fem be ya tay ale de sagobe ka bela jenina o ko bela tigeli o bale Allah taala de bolo o te foy bolo fona kala Allah taala ni mun flani ala ka taya koro mun bala o de ni wa fem foy tay kiba fo ke ni ala jenen don nina ni dakuriya nani nay lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ala tay fe fem fem me san farawla an fem fem me duma kolola atado danina ala de ya bedan kele atado maratigiyala abe maraba ale de bolo atado ko latigalila ala sago de be ken nin bela jeni koronala ni mun flene ni de ala ka tatigiyaye ala ka ni sabate ni o be duskuna dakuriyenna duruna man dha alladhi jonde umma masnayni yashfa'u nubsul doke indahu ala bara illa funakala bi'idhnihi ala ka jiyenye mai nyiningali do nga nyiningali mundo alla ininta ka jabi di nga akora edmai ka fendo wuli ka boy ko teke ola alla ini meke dmai foi tein ko de be siga sunnal do ke ala yoro fona kelani Allah taala ka jey o motay o jinatay o malakatay o danfantay ko be siga sunnal do ke wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allah liman yasha wa yarda alakum malakat joli joli bay sangolola o ka sunnal do te foyenye fone Allah taala jena muma kaso aka sunnal do ke lima wala ni mutlani jinate ka sunnal do ke Allah rajo dona kiba fo ka be wuli kata jo ala nyama ala ne nana karsaka kola o tay bunadama den tiga wuli kata jo ala nyama te arema ala ne nana karsaka kola o tay malakat tiga wuli tenga ta jo ala nyama lara dona ala ne nana karsaka kola o tay nim bela jeni meka kuma dumana bi idnihi ala ka jeni afala ko yashfa'u ash-shafa'atu min ash-shaf'i wash-shaf'i ضد الوتر la rabkana yashfa'u mun fala kuma dai abolendo shaf'u de la shaf'u e flaflay musna e kelengelenye ola nimbara mun flani ma dobe kungo doba dala ale kelendo ne farala kan ka fo kibe taga sunnal doke ya dafa flay shafa'atahu e aleke flay mun ke o sunnal doina arabkana shafa'a kuma den nani cigo de la ola don ngelo be shafa'a korade ka fo atawassutu bayna insanin wa ghayrihi lidaf'i durrin aw lijalbi manfa'atin ninde shafa'a don ngelo bolo nafla ko sunnal do ode ikadon ma doni doce wala sa kan nafando sama ka sa tigima wal ma ka toro don nyonti ka boaka ne ka doni oni nyonje ninde shafa'a wala Allah taala ko foytein kiba fo ko de bita sunnal lokale ala yoro fona kelani ala ka diende o ko de ka fo ma te sunnal doke ma ilahara dona fon ala jena mamuma o jemo folen flani don ngalaw ko idnullahi lishafi'i wa idnullahi lilmashfu'i lahu ala be je sunnal do ke bagama kele sunnal do be kala mamun fanaye ala be jen o tigi fanama ne ala ma jen ko sunnal do ka ke mamunye matika sunnal do ke oyi ne ala ma jen di mamun fanama
ko ka sunnal doke o te ka sunnal doke kadaka kafiru mun ye jo bato o ko ka jo ma ko olu bala ko bato wala sa ka sunnal doke olu ye lahara jodona ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa o yeni ndefo ala ko boy fe mun batola ka ala toyi ka fara alaka ala te jendo ma lahara dona ko ka sunnal doke mamunya ala toyi ka fera bato ala te jendi ka fo ko ma ka sunnal doke otigi sunnal dobe ke lahara jodona na Allah taala ka jende ore kama Allah taala ba fo suratu naba'i labarola ka fo lahara jodona ko site kuma fona kala na Allah taala ka jendi nala ma jende mamma ko ka kuma kan tay ore kama lahara kenena fa ana jama chaya la tasma'u illa hamsa kite foi me fona kala singandroni bedda de neno seme korota ka jigili mon kay bo mangandrone me ngamuye da mangan kito me lahara kenaka jamana chaya ola ala mana jendi muma otigi de be solal doke wa ala jena ko ka ke mamun fanay abaka otigi de solal dobe lahara jodona ala kala be solal doke sallallahu alaihi wasallam ni ala ka jeni kile don gelo be solal doke lahara jodona ni ala ka jeni ndabe nyimo me solal doke lahara jodona ni ala ka jeni wa ala jonmo mu'mini nyimo me solal doke nyoye alkiyama jodona ni ala ka jeni nga solal do te ke maye mamu ye flanga foye o solal do ala kala ta solal do bay ka kiri tige joni nyonche ala kirabo ke sallallahu alaihi wasallam aw fama ko ash-shafa'atul kubra aha ma dobe ala kele baganti ya jondo aka jurumin sababula aka nga don tasma kono ka jeni sunnal dobe ke oye ko kisi tasma na donima ma do fana era dona tasma kono aka nga san kemeke jangatala sunnal dobe ke ka doba ka san hakela ma do fana dona aljanna kono aka daraja kala hake doye sunnal dobe ke o fana ko daraja korota nim bay alkiyama sunnal do srawe nga abela jeni dene no dumana bi idnihi Allah ta'ala ka jien nim mutlane ne dakurunya duruna e aya konona la ya alamu ala be dunyali ke ma fena bayna aydihim mumbe obloni nyonche wa ma anifana khalfahum mumbo ko femu me bunadama do bolo ono bolo ni nyogonche ala bodon femu mo ko ala bodon a hadamare femu me bolo ni nyogonche be minde o bi nyede ko foto la fleni femu mbo nye ala bodon femu mbo ko ala bodon ni mu fleni adola ni tala fasalen kitabu do konnala o be koro do fo ala femu mbaw nye o lahara doy femu mbanko o jiende adola doba yelama ka ke contrary fanai ka fo ko femu mbawnye o jianya nyebola femu mbanko o lahara doy o ku ana nga koromu no kai o de folanye femu mbawnye an kundale no munka o lahara koy femu mbanko nan ko do ne do ma o jiende ola anyako ala bodo an ko ala bodo hadamaden te foy don fo ka soro Allah taala mon donya dama wala ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum femu me jonya ala bodo femu me jonko ala bodo o donya mumbala ni donya dafalendo ni kuma yin fola focco yamuna o korode ka fo foy te jonga kola kiba fo ko mundu goleno alala wa ma kana rabbuka nasiya muntamana ala bodo an kundale no mon kala bodon an yako nan koko kwala utalaba bela jeni don ne dakurnya woro nay ayen konnala wala yuhituna kuwa jonte korilike ote korilike bi shay'in nefan foye min kabo ilmihi alaka dunyala illa funakala bima nefem femu sha'a no de jala alaide
jonte foy kori ka bo ala ka doniya la fonna yasro mun jala alay koray dumay ala ka doniya jonte foy dala fon ala taala mun doniya doma ala ka doni mun folen flani don galaw ya ka doni sugu flay adoni folay dumay min ilmi dhatihi ala yereba kun doniya ala yereba kun doniya jonte foy don ola fon ala mun doma ka fo kala be ni roina ala be larsu sanfe ala taala be tanin chugula ala be tanin chugula ni mun flani o doniya te jombolo fo ala taala mana mun doma ne ala ka doni sugiya folay adoni sugu flana yedumay al ilmu al mawhub doniya mun be ala ne ala ba di joma kani kiti indo kani bonda indo kani fannu indo dia doniya Allah ra kunyo doniya dina doniya fem mun ba ala ko adama de ma nyini ka kalan ka don o bela jeni me do doni sugu ya flana konnala kada ka fola ko min ilmihi ala ka doniya ala ka doniya dum min ilmi dhatihi ala yereba kun doniya ba konnala ani ala be doniya mun di joma ko la doniya ala ilmihi abe talike ni fanana ola ko jonte korelike foila ka bo ala ka doniya la muye ala yereba kun doniye kele ante foy do ala la fone mun jala ala ko doni di ama kele ante foy do doniya wera la ala be jon la doniya mununa jien kono ko ka kungolo la doniya e fone mun jala la taala ko dama kadaka doni ala taala de tay wa qur rabbi zidni ilma ne ala taala ka kuma kan ko fala kala sallallahu alaihi wasallam ko fonti ala njiri doniya la femme yina tigi de bolo wala doni mun namba la ka nyini no e kalan doniya e abe bala taala de bolo jonte fen soro ola fone mun jala ala kiko soro kele aha ala yereba kun ka ala don o ala yereba kun doniya fana jonte foy kori ola fone mun jala Allah taala na yum mun fanya yere kuna modo na ma mun fanya yere kuna to do wante foy do ala yereba kun doniya la fone mun jala ilmihi mun fale flani abeni flabela jeni faranyoka ina fa ibn al-Uthaymin rahimahullah aba fatiga ya muna aka tafsir konnala otmalan ko abe dakurunya shegina alako wasi'a faralikela kursiyuhu alaka kursi as-samawati sanguluka wal arda ani duguma koloka wasi'a abunyala kursiyuhu aka kursi as-samawati sanfarawma wal arda ani dugu farama alaka kursi bonyala sanfarama alaka kursi bonyala dugu farama muna nyafo kursi kadaka lanyini mumbenina dongelaw fole no nyon ko alla yinina madama nama lanyini kelen chomi folo a fola tuya muna ma fo fo tugo de la ne kursi fola larabkana abu fam akore ko sigila na fola na ko kursi abu fo ko sigila sigila sugud mando masa sigila mbala sigila wera bala ore ko so ba fo ko le trône masa sigila o kursi sigila wara mumbe nabe labe sigili kama o kursi ne kuma in koroje nga alqur'ana be fasarene munye abe fasarene qur'ana yare kele abe fasarene alakara kuma kai sallallahu alaihi wasallam fila abe fasare ne sahaba ka kuma kai saba mejo orola ne alqur'ana laje itna kuma denwere soro mumbe kursi wala anye nga al-arshu ubay ar-rahmanu ala al-arshi istawa ala info
kole ala de hina masai mum makenyela larshu sanfe nyala ala makenyela larshu sanfe o larshu kelende kursi wa walima kursi ya dama fawraye larshu fana ya dama fawraye ni romu fleni fasarengela do tala ka fo amen femun do o arshuwe ka fo ko arrahmanu ala al-arshi istawa ala makenyela ka korota ka larshu sanfe ola ne kursi sigilay o kore ko larshu kelende kursi kele akrofo flana edumay larshu ubayn kursi fana ubayn ani larshu tekele kursi edumay larshu ukofola otoya ko al-arsh o alaka masadlain kursi o edumay Abdullah ibn Abbas alay o wala anye hadisa do konnala tobarani mulangal anya ka mujamu kono kafo ko Abdullah ibn Abbas ko kursiyu mawdi'u qadamay rahman ko ala sen flabla yoro naya akorot akallar su sanfe choyala muna ka masaya boya kaka aba sen flabla yoro muna ko de kursi Abdullah ibn Abbas ya fotani choyala kuninde akoroy ola Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah jazama anna hadha huwa al-ma'na alayko kursi te dowray katama Abdullah ka folika Ibn al-Qayyim rahimahullah alifana ya fo tigenga folila ko kursi Abdullah ibn Abbas ka folinde noye ala sem flabla roy sem flabe alala muna ka masaya bunya kaka ala kala yo fayna sallallahu alaihi wasallam qala talaba sin da janamaka mamuna ne jahannama don dola ka ban notna botuguni qala be asem flad da jahannama ka no kala ko jahannama be moso nyona ala kala yo sallallahu alaihi wasallam ola o sentiya ko sabati alai amma sabati nga abe chugo ya dumana otanya sirala abe chugo dumana otanya sirala ante mangutudi ala madama ne ala kira ya sabatai sallallahu alaihi wasallam amana ba sabatai ola Abdullah ibn Abbas alayko kursiyi ala sen flabla arodi ne fasare mu flani don galo ko kafo laysa majala ishhadin idha dhakarahu as-sahabiyyu falahu hukmu al-marfu' ni tafsiri nyona femu ye fen dogole onyi ne sahaba ya fo ani akafo kunya me ala kirala ka baykiti kile kadaka motika jija kanifo ninte jija roy imma foleye walima ama foye ne Abdullah kelen kafo ko kursi ala sen flabla rode o kore ko ala kira de ya fa sallallahu alaihi wasallam o kama ni koroi ani kafo ko ala kira ya Allah ngali sallallahu alaihi wasallam abela jene kele o ko so don galawe ni sabati o kursi mu folen flani ala kira sallallahu alaihi wasallam imam ahmad ka musnadu konnala ani tabarani ka mujamu konnala ay hadisa do foninka ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko kursi mu folen flani noye ala sen flabla yaroye o misaliya sangolo ani duguma kolola kwa bi na fo ne mamun tala sahara kono ka belekseta ka fli belekse be nyini ibolo ka sege chuya muna sahara konnala koni sangolo dugolo fanata ka afli kursi sanfe ka be nyini ga sege tendi
ola nodo afali mukara ko wasi'a kursiyuhu samawati wal ard ala sen fla dayoro akal larshu duguma o ere dron ka bon ka teme sangolo ni duguma koloka alarsu yere dmansa harabane nga donya bana afola yin ka dawro mun am dain ala kira ni sallallahu alaihi wasallam ko ne sangolo ni dugu kolota ka afli ala taala ka kursi sanfe noye ala senfla daroy ko ni sangolo ni dugu kolota ala ka afli sanfe ko abe kayna fo ni taala sara kono ka belekisa ta ka afli iba nyini nga sege cogoya muna ko sangolo ni dugu kolo be nyini nga sege ala senfla daro lo cogola amuyo larsu yere isa o bonya amu taala bulu kadaka halamane ga doniya te ko soro hal ni mun folen flani anda wali banan selanga doni dana pew kadaka halamaden te fen foy don aka yetawla munga boni sangole halamaden te fen foy don aka yetawla munga boni duguloi orko sallallahu ta'ala ko la khalqus samawati wal ard akbar min khalqin nas e ko abuna adama da ta'ala dia sangolon dugulo dan ko ka boni mo daniyo anga femba don ta dan o ninde kadaka ne ko ni soyinga jande ata dugulo de sanfe anyo chamba ma dugulo sanfe ni ko ambul l'avion ertan ko mugan ko ata sangolo jugora o sangolo mumbe amasa daare law o kore ka vo kika donta dan fem badon dan hadama dembolo sangolo dugolo de na fola ka fo konni olu tala ko o fli ala tala ka kursi sanfe noye ala senfla daroye ko be ke o chela ina fo ni belekse ta ka fli sara kono iba nyini nga sege chugoya muno o kore ko feinta adama don ga doniya kono na bola adama don ga doniya kono ala ka larsu mato o yere matuguni date do kola ne ko sela ni yoroina ame walanti ngode ka fo ko subhana rabbiyal azim saniya bi alai ala mukabone fembe la gene kada ka sel harma don ga doniya dana ola wasi'a kursiyuhu samawati wal arda koromun bala de niye ala senfla dayoro o bonyala kateme sangolo ani dugukoloka ala senfla dayoro o ferala sangolo ne dugukoloma o koro ka bone sangolo ne dugukoloy ne sangolo ne dugukulo tala ka filatela abina foni bergisata ka seri sahara kornala ita nyinin ka e chugoya muna sangolo ne dugukulo fana be tunu ala senfla dayoro lo chugo kilende la ni mun flani ni dakurunya yi seginai alako wala yauduhu hifdhuhuma wala yauduhu ategeleya alama hifdhuhuma ofla latangali sangolo ane dugolo latangani ko tegeleya alama utala kenye eni mumme ala senfla dawro eno boyana katame sangolo duma koloka o korosil bala la dese chugo dumana o korosil ta la dese o korode ka fo onye sangolo ka fo ka bon nga adora ala utala ka sebe ya kononala abina fo telephone flene ya tushi kilen flene chugo ya munadi walillahi almathalul a'la misala korota ali ala tay nga nego kibe ni fo bunada mado nga kola iga telephone flene tushi kilen dron flene a kononala e jomba fo ki bolo siga dani tushi kelena o tushi kelen me siga bonya mawa orko sala taala ko wala yauduhu hifdhuhuma ko ategele ala bulu kan nifla latanga ka jon latanga kononala kan nifla latanga ka to atekele ko ne jonye sangolo te bi jonka duma ko te kele ko ne jonye jini dugolo jalante nyaami nyola ka jien dajfri ay o te bonya Allah taala ma o te gele alama Allah tanganin taala taala sega foila wala yauduhu hifdhuhuma anga akli to ni yoraina
kuma dɔ la dɔw ka kalanni dɔ b'a fɔ ko wala yahuduhu wala yauduhu hifdhuhuma yauduhu hifdhuhuma nin fila la tangani ko tɛ ala kɛɲɛ o tɛ gɛlɛya Allahu Ta'ala ma nin ye dakuruɲɛ 9 ye a dakuruɲɛ 10 ni a laban wa huwa wale Allahu Ta'ala al-aliyu masakɔrɔ talen do al-azimu masabado kɔrɔta mun n'a fɔla dɔnnigalaw ko uluwu al-dhati wa uluwu al-sifati ala ka kɔrɔta a bɛ tali kɛ kɔrɔta sugu 2 la a kɔrɔta fɔlɔ ye jumɛn ye ala yɛrɛbakun kɔrɔtali ar-rahmanu ala al-arshi istawa l'arshi bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ Allahu Ta'ala bɛ l'arshi sanfɛ o la ala yɛrɛbakun kɔrɔtali o ye uluwu dhati ye foyi tɛ yen k'i b'a fɔ k'o de bɛ ala sanfɛ kelen a ka kɔrɔta 2nan ye jumɛn ye uluwu sifat mankutu minnu dira ala la ala mankutu de bɛ mankutu bɛɛ sanfɛ o ye uluwu sifat ye o kama al-aliyu mun fɔlen filɛ na ye tali kɛ nin bɛɛ la wa huwa al-aliyu ale de ye masa ye mun yɛrɛbakun kɔrɔtalen do wa mankutu fana kɔrɔtalen do mankutu bɛɛ sanfɛ kelen al-azimu masaba do bonya la bonya mun no ano ka kan ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan nin de ye dakuruɲɛ 10 ye kumakan in kɔnɔna la o la ayata kursi de ye nin ye a ka kan alisilamɛ bɛɛ lajɛlen i ka nin dɔn k'a faamu ka se k'a fɔ i n'a fɔ alakira y'a fɔ cogoya min na sallallahu alaihi wa sallama kuma dɔ la an bɛ tɛmɛ a la ten nka kɔrɔ mun b'a kɔnɔ a dɔ la an t'a kɔrɔ sen k'a lajɛ nka kɔrɔ de ye nin ye a ka kan an k'a durusi ka se k'a fɔ i n'a fɔ alakira y'a fɔ an ye cogoya min na sallallahu alaihi wa sallama kɔrɔ mun fana b'a la ni ka to k'a kɔrɔ da anw yɛrɛ ɲɛ kɔrɔ wallahi kɔrɔ mun bɛ nin na nin tɛ ka fɔ ko sitana ka tila ka to yen cogoya si la ka nin fɔ ko sitana ka to yen o tɛ to yen cogoya si la ala ko wala yaudu hifdhuhuma sankolo ani dugumakolo ko nin 2 kɔrɔsili o t'ale ala kɛɲɛ e bunadamaden kelen k'e latanga sitana ma o bɛ ala kɛ cogo di o tɛ ka kɛ o tɛ ka kɛ nin kumaden kelen fɛn fɛn mun n'a bɛ bɔ i da kɔnɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ i b'a la ka volcan de bila sitana nɔfɛ volcan takisɛ tɛ dɛ a bɛ komi i bɛ ka volcan de sera a kan ka d'a kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ Allahu Ta'ala ka bonya de fɔ cogoya la cogo min b'a la ni ala ni fɛn foyi jɛnnen tɛ a la o kama an kana kulonkɛ kɛ ayata kursi la an bɛɛ k'an jilaja k'a durusi k'an denw lakala a la k'a fɔ sɔgɔma k'a fɔ wula fɛ an datɔ la an k'a fɔ seliw kɔfɛ an k'a fɔ i n'a fɔ alakira y'a fɔ cogo min na sallallahu alaihi wa sallam a fɔtɔla kɔrɔ mun bɛ a la i k'i miiri a kɔrɔw la i n'a fɔ i bɔla k'a mɛn cogoya mun na n b'a la deli ala ka nin faamu sabati an dusukun na ala ka labaara ko ɲuman nɔgɔya an ye a ye ayata kursi kɛ ayaw la aya ba ye cogoya mun na an b'a la deli ala k'an yɛrɛ bonya ni alikɔrɔna ye ten ala k'an kɔrɔta ni alikɔrɔna ye ala k'an jiri ni alikɔrɔna ye an b'a la deli n'a tɔgɔw la tɔgɔba ye tɔgɔba mun ni a fɔla ni aya in kɔnɔna la n'o de alhayu alqayyum an b'a la deli ni o tɔgɔba ye jurumi mun bɛ an kana ala k'a bɛɛ yafa an ye hami minnu bɛ an na ala k'a bɛɛ wuli ka bɔ an kan an ɲini fɛn ɲuman ala k'a di an ma an siran ɲɛfɛ ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma ala k'an sɔn fo k'an sɔn alijanna na ala k'an kisi fo k'an kisi tasuma donni ma banabagatɔ minnu b'an cɛla ala ka kɛnɛya d'o ma kɔlibagatɔ minnu b'an cɛla ala ka garisɛgɛ ɲuman di o ma tɔɔrɔbagatɔ minnu b'an cɛla ala ka lafiya kɛ o ye jurunatigi minnu bɛ anw cɛla ala ka juru sarali nɔgɔya o ye hami gɛlɛntigi minnu bɛ anw cɛla ala ka bɛɛ ka min wuli ka bɔ a kan maa lafulen minnu b'an cɛla ala ka fanga di o bɛɛ ma maa dɛsɛlen minnu b'an cɛla ala ka se di o bɛɛ ma maa tɔɲɔlen minnu b'an cɛla ala k'o bɔsi ka bɔ tɔɲɔlikɛlaw bolo ni k'o kɔrɔta o sanfɛ maa mun bɛ tɔɲɔli la an cɛ ala k'a bolo bɔ tɔɲɔli la ala ka laban ko ɲuman di an ma an bɛ Alahu Ta'ala deli ni a tɔgɔba ye alhayu alqayyum ala ka jannatul firdausu k'an bɛɛ sigiyɔrɔ laban ye ala k'a kɛ an sigiyɔrɔ laban ye k'a kɛ an n'an masaw sigiyɔrɔ laban ye k'a kɛ an n'an zuriyaw sigiyɔrɔ laban ye labanko ɲuman ala k'o di an ma labanko juguya ala k'an kisi ka bɔ o ma ala ka kɔrɔna k'an bolo nɔɔrɔ ye ala ka kɔrɔna k'an bolo barika ye ala ka kɔrɔna k'an bolo sutura ye ala ka kɔrɔna k'an bolo jidi ye ala ka kɔrɔna k'an bolo kɔrɔta ye
ala ka korna kambolo wasai ala ka korna kambolo kanui ala ka korna kambolo masurunyai ala ka korna kambolo tubi ala ka korna kambolo gerziga nyuma soroli ala ka korna kambolo sutarai ala ka kambolo hina birifini ala ka kambolo makari birifini ala ka kambolo labon ko nyuma soroli sababu ala ka fara korna dunge nyuma ka ala ka korna ka je nyoy dien kono ka kan da nyoy kaburu kono ka ka wuri nyoy lahara jodona ala ka kambolo sunnal donai ala ka kan daraja korotal nay hera kuma munun ba kono ala kan ke usro bagaw sela toro kuma munun ba kono ala kan latanga ka bo o bela jenima ala kan labon ko nyuma di ama ani mamu jenani yoro sigilila ne ala yulu da kaburu kono bi kaunto ko amala deli ala ka hino bela ala ko kaburu nore ala ko kaburu nore ame do nyuma mun kan ka don o ala ka do mele o ala ka nin sigi ko bulo nyene jeyo kaburu kono ala ka sigi ko bulo lafiya o bulo kaburu kono la non yere tagala domuna ala ka ma nyuma bonko mun fana be na do kanye na ala bo ka do mele ala ka ma nyuma bonko mun te nyina anko ala ka ma nyuma bonko mun fana be na do kanye ala ka labo ko nyandi ambela jenima anga do ko damne sini bara mun bulo dalen no ambulo herela ala kan deme abela ala kan fanga sa bela ala ka kambulo here do kuye ala ka kambulo barka do kunye ala ka kambulo soro do kunye here mun latigalen do kono ala ka ni robunya ola toro mun latigalen do kono ala ka yoro majinya ka bola ala kana anye fena fe mun mandi ale alai ala kana femme ana fe mun mandi ale alai ala kana fo ana yoro la be fanga ta yoro muna ala kana fo ana bara konna la abe fe kanye bara muna ala kan fara jonkuna du konna la ala ka alla tanga kono ala kan sutara kono ala ka lafiya kono ala ka barka do ana ka barka do anga demba yawla ka barka do anga sorawla ka barka do anga doniyawla ka barka do anga cege dawla ala kan ga jom barka mawyen nankela yoro yoro la ala kan ga jom barka mawyen nankela chugo chugo la allahumma salli wa sallim wa barik wa anim ala abdika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاكم الله خيرا آمين